także. W sumie nie zaczyna się chyba zdania od także, ale witam panie i panowie. Ja jestem Niklaus, to jest Geralt, Wiedźmin. Kontynuujemy przygodę, bez zbędnego gadania. Idziemy na bal, przebieramy się. I tak to będzie. Jedz, pij i popuszczaj pas. Jedz, pij, popuszczaj pasa, tylko nie zgnieć sobie obcasa. Dobra, gdzie są te stroje? Pierre, Sakreble! sacrebleu. Co za styl! No, widać, żeście z północy. Słucham? No dobra, tu nie ma co słuchać. Tu trzeba się przebierać. Bardzo proszę, zapraszam do mojego salonu. No okej. Żarty na bok. Pokaż, co masz w tej swojej szafie. Ależ proszę uprzejmie. Ale ja nie jestem, kurde, z północy, tylko ze Śląska. Elegancki, boklerski dublet. Boklerskie spodnie. Czy nogawice nilfgaardzkie? Weźmiemy se to. I weźmiemy elegancki dublet. Duplet. I maskę balową. Maska ptaka to jest chyba za fest. Albo maskę wilka wezmę, o! To będzie dobre. Dzięki. Dzięki. Na razie to A wszystko. buty jeszcze, tak? Zawsze do usług. Jeszcze buty. Krawiectwo to sztuka, którą wszyscy znają. Dobra, czekaj. O, Żarty na... Padowitam Ależ- elegancika z północy. O, pantofle nilfgaardzkie. No dobra. Elegancko to elegancko. Dzięki. Na razie... zawsze Na do razie na usług. gazie, dobra. Ubieramy. To wszystko. Maska. Galoty, szczewiki. O. Kurde, no wyglądam zawodowo. Teraz jestem prawdziwym, białym, złotym wilkiem. Piękny. Myślę, że będzie zabawa, kurde, na 102, albo nawet lepiej. Zdejm rękawice. Kurde, pomału. Ale teraz się lekko zwiewnie biega. Taki Geralt. Jak was zwą? Nikt nie pomyśli, że to Wiedźmin, dokładnie. Reginald Dobry powrócił! Dobry. Nie możecie tego przegapić! Chwilę. Nie zatrzymywać się! Dalej, dalej! Normalnie Geralt teraz 10 kilo lekszy wygląda, nie? Spóźnia się. Czemu mnie to nie dziwi? Bo to kobieta. Kobiety się spóźniają. Żeby nie było hopy też, ale rzadziej. Geralt już dżemie. Już go kolybie, on już by potańcował. Idzie, szefowo. No proszę. Nie przypuszczałam, że masz takie wyczucie stylu. A, no mam. No, Geralt, wyglądasz naprawdę nieźle. I nawet masz maskę. Tylko nie taką jak trzeba. Co? Członkowie Mandragory noszą trochę inne. No dobra, Przyniosłam dobra. ci jedną. Masz, załóż ją. Niech będzie. Chodźmy. Przyjęcie na pewno już trwa. Dobrze, że schowałeś broń. Inaczej na pewno by nas nie wpuścili. Czy wziąłem gumki? Kurde, my idziemy na bal, a nie na jakieś dupcing party. Wy sprośne gady jadowite.
Masz jakiś pomysł, jak znaleźć tego Cintryjczyka? Nope. Musimy uważać, żeby go nie spłoszyć. Lepiej pytać o jego partnerkę, Cecylię. To nie wzbudzi podejrzeń. Znajdziemy ją, to znajdziemy też jego. Zwłaszcza, że on może się nas spodziewać. Co masz na myśli? W mieście natknąłem się na jego zbirów. Polowali na mnie. Tak, masz rację. Musimy być ostrożni. Chodź, nasza kolej. Au revoir, Buenos Aires. Szanowna pani, łaskawy panie, mam niebywałą przyjemność powitać was na przyjęciu Mandragory. Dzisiejszego wieczoru szczególnej waszej uwadze polecam widowiska przygotowane przez artystów naszej społeczności. Okej. Bardzo zależy nam na tym, żeby spotkać dzisiaj Cecylię Bellante. Należą państwo do jej wielbicieli? Na pewno będzie dziś niejedna okazja, żeby z nią porozmawiać. W tym tłumie niełatwo będzie ją znaleźć. Może mógłbyś nam trochę pomóc? Nie wiem, gdzie jest teraz, ale wiem, jak ją znaleźć. Słuchamy. Szukajcie kowirskiej orchidei. To znaczy? Cecylia ma ją wplecioną we włosy. Po orchidei poznacie ją bez trudu. Aha. Proszę, proszę. A Jaskier zawsze mi mówił, że artyści klepią biedę. Ta rezydencja nie Ja, należy no do fest. żadnego z nich. Oni są tutaj tylko Ej, co ta gośćmi. baba z lewej? Właścicielką What? rezydencji jest Oriana. Patrz, to ona. Tam, na balkonie. Widzę ją. Nie nosi maski? To byłoby bezcelowe. I tak wszyscy wiedzą, że to ona. Poszukajmy Cecylii. Jeżeli znajdziemy Cecylii. ją, to znajdziemy też Cintryjczyka. No to kurde, bawmy się. Szalejmy. Łoje, ile celów na mapie. Masakra. Śmiało, Geralt. Namaluj obraz. Wystarczy rzucić w płótno kulami z farbą. Aha. Państwa, ujawniła się kolejna artystyczna dusza. Proszę, proszę. Ty i sztuk powinna być w jednej duszy. Ładny. Oczywiście, że tak. Transgresja w najczystszej formie. Teraz kogoś walnę. Chodź, sprawdzimy to. Witaj, Wiedźminie. Spoko wyszło, nie? Trzeba wielkiej precyzji, aby wyzwolić delikatność zaklętą w kamieniu. Aha, mam 6 rzucić kul. Dobra. Będzie super obraz. Kurde, sztuka będzie. Prawdziwa. To pójdzie za miliony monet. Kolory zawsze można wyrzucić je do wina. Cóż za zieleń. Zupełnie inoroczny. Kurde, Bella Fantastico. Proszę nie przeszkadzać. Patrzcie, teraz taki kurde... Ej, farba mi się skończyła chyba. Dawaj Beniza. Tak, Beniza. Trzeba wielkiej O, już koniec. Pozwólcie państwo, że dokonam interpretacji. W mojej ocenie obraz przedstawia dualizm duszy, ciągłą walkę dobra ze złem i bunt. O tak, to Ehe. cały on. Walka dobra ze złem. Dualizm człowieka. I bunt. No tak było, panie artysto, tak było. Co wyjątkowo. mi tu na mapie pokazuje? Znała. Szkoda, że przy... Wyglądasz, Mila. Nie czaję. Miło was widzieć. Tu jakiś dupcing już pokątny. Mam nadzieję, że dzisiejszy wieczór skończy się lepiej niż poprzedni. Absynt. Trunek O, artysty. absynt tak. Uważaj, on naprawdę mocno uderza do głowy. Ło, curwa. Kopło. Kopło solidnie. Żebym się tu nie sponiewierał. Nudzisz. Ale sztukę odwaliłem.
Takie rzeczy to ino Geralt poradzi. Już wyczeźwiał. Ale żeby po jednym kielonie tak sponiewierało? Wyjątkowy. Masakra. Bla, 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 bla. Awangarda, strawangarda. Awangarda z awangarda. Pieniądz pretensjonalny. Wszystko mogli powiedzieć, ale... Siema Emu, witam, witam. Popatrz na tego maga. Chyba rzuca jakiś czar. Zobaczmy. Ej, to jest Popek. Sabeszkę, beszkę, ka. Keszkę w... O, je. Keszkę w meszkę, hin, keszkę w meszkę. Przepiękne. Kurde, baby są proste normalnie. Baby są takie proste, wystarczy im wyczarować delfina. To nie jest zwykła iluzja. On Siema, jest prawdziwym Milusie. artystą. Robi wrażenie. Siema, mecenasy. Proszę wyjść. A co wy tu chcecie robić sami? Zajęci. No dobra. Chcemy zostać sami. Proszę wyjść. A ta pani nie ma orchidei. Idę? Albo nie. Idę. Albo nie idę. Co jeżeli nie przyjdzie? Popatrz, Wyczarowanie lampiony. delfina. Podobno ich puszczanie przynosi szczęście. Banalna sprawa. Banalna. Niech będzie. Spróbujmy. Puszczę se lampiona. Nie sądziłam, że wierzysz w takie rzeczy. Zepsułem mu dupcing. To pardonks. Ała! I tak ją fyp z tego balkonu. To by było dobre. Ja bym tylko wszystkich z balkonów zrzucał i mordował. To już nie jest dobre. Bla, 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 bla. Awangarda, strawangarda. A chodzi tylko o dwie rzeczy. My tu byli. Wszystko mogli. Proszę o wybaczenie. Chodź, witaj, Wiedźminie. Czekaj, muszę ci przejść przez delfiny, sorry. Nie wiem co to jest, ale pokradnę sobie trochę. Ale czy to na pewno oryginał? Mój zleceniodawca za to ręczy. Proszę zostawić nas samych. Proszę A wyjść. ta pani kurde nie ma orchidei we włosach. Ale tu się już skończyły te loże. Chyba że zostały jeszcze jakieś masońskie. I jakieś służby. I mafie. Ale wina nabrałem fajnie. Czy słyszałem? To nie Cecylia powinna dzisiaj występować, tylko jesteśmy zajęci. A to ci są zajęci. Ale czy to na pewno oryginał? Proszę wyjść. Ten tu się Odkrywam jemu się panu. zapętliła kwestia. Tu jest zawarte. Kłaniam się. Ja też się kłaniam. O! Ekipa, zobaczymy. Teraz Wiedźmin. Uuu. Nie patrzcie! Nie przeszkadzać! Akt leci. Kwiat się zgadza. Fajno. Oczywiście, że się zgadza. Z tym typem karnacji orchidea tworzy wspaniałą kompozycję. Don't look at that. Mamy sprawę. Będziecie mieli do grzeszne twojej myśli. modelki. To zajmie tylko chwilę. Do mnie? Nie ruszać się! Możecie rozmawiać, ale proszę się nie ruszać. Przyszliśmy tutaj specjalnie po to, żeby się z tobą spotkać. Ze mną? Ale dlaczego? Chcemy spytać się o cintryjskiego szlachcica, z którym tu przyszłaś. Cintryjskiego szlachcica? A, ty myślisz, że ja jestem Cecylią? Musiała mnie zmylić ta orchidea. Mówiłem, nie ruszać się!
Na koniec występu Cecylia rzuciła ten kwiat w tłum. Ja go tylko złapałam. Ale widziałam tego szlachcica, o którym mówisz. Bardzo chcemy z nim porozmawiać. Jak on wyglądał? Jak wielu tutaj. Wysoki brunet w masce. Wiesz, gdzie on jest Wysoki teraz? brunet Bonkol. Cecylia dostała od niego niewielki podarunek. Pudełko miało kształt serca. Później razem poszli w stronę stołów z poczęstunkiem. Bardzo państwa proszę, no, że tak się nie da pracować! No nie, Zostawcie nas samych. nie można. Ja tak nie mogę pracować. Ciekawe, że tam tylko malowanie było. Co za mandolina? Ktoś zostawił lutnię. A, lutnia, sorry. Podobna do tej Myślałem, jasnej. że mandolina. Jego była porysowana. Ktoś Jest. Puste pudełeczko w kształcie serca. Cecylia musiała je tu zostawić. wygląda jak po flakoniku perfum. Pewnie dostała je od Cintry. Teraz follow that Zapach smell. wciąż unosi się w powietrzu. Chodźmy za nim. Wyjątkowo. Naga kobieta już o dupczeniu myślą. Myślę, że skojarzenie jak najbardziej prawidłowe. Po malowaniu było moczenie pędzla. Tak. Mogło tak być. Mogło tak być, panie szefie. Jest równo, bo wydaje mi się, że prawy mankiet jest jakby w tym. Bez dupcenia nie ma nic dokładnie. Czym żeby było, gdyby nie było? Przykro mi. Wstęp tylko dla artystów Mandragory. To ja. Chodź, coś wymyślimy. Ja Oła. wszędzie poznam ten głos. Musiałeś mnie z kimś pomylić. Przez 15 lat służyłem w pałacu. Nie ma możliwości, wasza miłość, żebym was z kimś innym pomylił. Nie tak głośno. Jesteśmy tutaj incognito. To sprawa wagi państwowej. Incognito. Rozkaz. Jak mogę wam pomóc? Szukamy Cecylii Bellante. Widziałeś ją? Jest w swojej garderobie. Przyszła w towarzystwie jakiegoś szlachcica. Wyraźnie mieli się ku sobie. Czyli Jak Tyntyn. wyglądał ten mężczyzna? Był wysoki i barczysty. Spod maski widać było, że nosi czarną brodę i mówił z obcym akcentem. Przeciągał głoski. To na pewno on. Musimy dostać się do jej garderoby. Must be. Jak najszybciej. Tak jest. Zaprowadzę was. Lepiej zostań tutaj. A jeżeli ktokolwiek będzie próbował stąd uciec, zatrzymaj go. Rozkaz. Rozkaz. Szybko. Chodźmy na górę. A tam już pewnie akcja. Kurde. Tak będzie. Tak będzie. Bogowie. To chyba Cecylia. O curwa, ale nie taką akcję oczekiwałem. Nie ma pulsu. Spóźniliśmy się. Poderżnął jej gardło. Co za bydlak. Bydlak bolszewik. Drzwiami nie wyszedł. Strażnik by go zauważył. Może wciąż być w pobliżu. Musisz go znaleźć, zanim komuś jeszcze zrobi krzywdę. A ja natychmiast powiadomię Orianę. Koniec przyjęcia. Nie powinniśmy się rozdzielać. Geralt, nic mi nie będzie. Biegnij za tym człowiekiem, a ja sprowadzę straż. Baby zawsze takie odważne, a potem czaratować, nie? Dobra, panie szefie. Krwawy odcisk dłoni. Ważył drzwi i zrobił z nich podest. Kurde, Geralt Silny. ma jakieś... Czasem gada 5 głosów naraz. Chyba jest opętany czy coś. Zabił ją i pewnie wyszedł na balkon. A, to się sprzeda.
Jej już się nie przyda na pewno. Nie? W końcu umarła. Myślę, że nie potrzebuję już. Pewnie wspiął się po tej drabince. Jakiej drabie... Aha! Ostrożnie. Może wciąż być w pobliżu. Kurde, najwyżej go scyca na... wiadomo gdzie i porobiony. Wszystko zbieram, wszystko sprzedam. Pęknięte lustro. Ktoś mocno w nie uderzył, a potem spadł na podłogę. No tak było. Nie zmyślam. Ślady krwi. Ogniwa z zerwanego łańcuszka. Pewnie to na nim wisiał klejnot. Drogocenny klejnot, a na nim krwawa Już szpaca. schachmęcił. To pewnie po Już niego schachmęcił. przyszedł złodziej. Obok leżą drobne ogniwa, jak z zerwanego łańcuszka. Widać, doszło do szamotaniny. Szkatułka z wyłamanym zamkiem, otwarta wytrychem. To są same intrygi w tym dodatku. Ja się czuję jakbym grał w L.A. Noire. Momentami. W ogóle mało walki, nie? Jest wygięty i usmarowany Mało krwią. walki, dużo Ktoś sekretów. chciał się go złapać? Na ościeżnicy są ślady krwi. Ktoś wypadł przez okno? It might be like this. Mr. Gerald. Pusty kałamarz, przewrócony w stronę pokoju. Płótno jest nacięte. Dokładnie. Obraz wygląda jak rozdarty Kurde. nożem. Że monitoringu wtedy nie było, to by wejrzeli i zaraz by wszystko było wiadome już. Niestety... Ojej, no jest narzędzie zbrodni. Bogato zdobiony nóż myśliwski. Pewnie wytrącony w czasie walki. Mhm. Wygląda na to, że klejnot znajdował się w szkatułce. Klejnot Nilu. Cintryjczyk próbował go wziąć, ale ktoś mu przeszkodził. Wywiązała się walka, którą ktoś skończył za oknem. Upadek musiał go zabić. Skoro klejnot wciąż tu jest, tym kimś był pewnie sam Cintryjczyk. Ani chybi, panie szefie, ani chybi. Zatem to jest ten śledczy. Wiedźmin, tak? Tak, to on. Wspólnie znaleźliśmy ciało, a potem ruszył tropem zabójcy. Co to za papagena? I dotarłem tutaj, ale znalazłem tylko ślady walki. Wygląda na to, że Cintryjczykowi nie udało się kolejne zabójstwo. Niestety Cecylia nie miała tyle szczęścia. Biedna dziewczyna. Zawsze mówiła mi, że wybiera sobie niewłaściwych mężczyzn, ale nie przypuszczałam, że sprowadzi tutaj mordercę. Dam znać służącym. Niech natychmiast zajmą się jej ciałem. A my usiądźmy. To opowiem wam wszystko ze szczegółami. Pieguska. Nakryłam go w trakcie kradzieży. Grzebał w moich rzeczach. Dobrze, że mnie nie nakryli. Wezwałaś straż? Nie było na to czasu. Nie chciałam, żeby uciekł. Akurat był odwrócony plecami, więc zaatakowałam. Uderzył głową o ramę obrazu. Krwawił i był zamroczony. Wyciągnął nóż. Potem wszystko potoczyło się bardzo szybko. Udało mi się wytrącić mu broń, odepchnęłam go. A on wypadł przez okno. Tak, właśnie tak. Tak było. W ogóle nie zmyślam. Mówisz, że kiedy weszłaś do pokoju, ten mężczyzna próbował cię okraść. Stał nad moją toaletką i przeglądał biżuterię. Może chciał przymierzyć. Przyszedł po ten klejnot. Zabrałem go na wszelki wypadek. Przecież to serce tu są. Oriano, skąd je masz?
Kupiłam od pewnej młodej dziewczyny kilkanaście lat temu. Witam, grasz w Dotę. Nie, w Dotę to nie. Zrobiłem kiedyś śmieszny filmik na YouTube'a z Doty, ale to wszystko. Dlaczego ten klejnot w tym jest taki temacie. ważny? Serce przez lata należało do mojej rodziny. Później zaginęło. Nie sądziłam, że kiedykolwiek się odnajdzie. Wygląda na to, że ktoś szukał go bardzo wytrwale. Po złodzieju została torba z narzędziami. W środku był też ten rysunek. Proszę, zobacz. Pokoż. Co to jest? To jest ten klejnot, nie? Albo co to jest? Coś takiego. Serce tu są, A no godołch! bardzo wiernie odwzorowane. Cintryjczyk pracował na zlecenie Wtedy nie było i zdjęć bardzo jeszcze. dobrze wiedział, czego ma szukać. Krz, krz, ze zapalniczki jak Bond. Czyli szukamy nie jego, tylko jego zleceniodawcy. To nasz jedyny dowód? Mamy jeszcze broń, którą zaatakował Orianę. To nóż myśliwski, służy do skurowania zwierzyny. Na rękojeści jest jakiś herb. Bytomia. To herb rodowy Duntyn. No. Pan tego kasztelu jest zapalonym myśliwym. Może to jest nasz trop? Być może. Duntyn. Pamiętam to miejsce. Jeszcze kilka lat temu było opuszczone. Jakiś czas temu wrócił do niego ostatni dziedzic rodu, Roderick. Wprowadził się tam i odnowił kasztel. Wiesz coś więcej o tym Rodericku? Jego dziadek był doradcą królowej Ademarty. W nagrodę jego rodzinie nadano tę ziemię. Roderick jest odludkiem. Otacza się tylko niewielką drużyną rycerzy. O ile można ich nazwać rycerzami. To zbójcy z herbami na tarczach. To lipka. Oriano, mam nadzieję, że wszystko, co zostało tu powiedziane, zachowasz dla siebie. Jeżeli ktoś dowie się, że kradzież klejnotu zakończyła się fiaskiem, zleceniodawca może nam uciec, ale musimy działać ostrożnie. Wszystkim nam zależy na dyskrecji. Nie pytam, o co w tym wszystkim chodzi, ale oczekuję, że mnie też już nikt nie będzie niepokoił. Proszę mi wybaczyć, pani Oriano. Czy mogę prosić na słowo? Wybaczcie mi na chwilę. Właśnie niepokoją. Co myślisz o tej Orianie? Niewielu ludzi wprawia mnie w zakłopotanie, ale przy niej czuję się niespokojna. Ja też. Coś jest z Ten nim. rysunek wykonano na takim samym papierze, na jakim zapisano imiona ofiar wampira. Atrament jest również identyczny. Wygląda na to, że mamy naszych szantażystów. Którzy nie tylko stali za morderstwami bestii, ale też kradli Sangreal i chcieli dostać serce Toussaint. Zarówno wino, jak i klejnot są bardzo blisko związane z tobą. Nie wierzę, że to przypadek. Obawiam się, że dalszą częścią planu może być zamach na twoje życie. To może być coś jeszcze innego. Pośród tych ludzi może być moja siostra Siana. Została odsunięta z dworu, kiedy byłyśmy dziećmi. Moi rodzice ją wygnali. Od tego czasu jej nie widziałam. Dlaczego sądzisz, że twoja siostra może być zamieszana w tę sprawę? Wiesz, ona była bardzo zaborcza. Zawsze była zazdrosna, jeżeli miałam coś, czego ona nie dostała. To chyba normalne między siostrami, że rywalizują. To prawda. Ja też nie pozostawałam jej dłużna. Czasami bardzo mi tego brakuje. Kradzież mojego wina była pierwszą poszlaką. To do niej pasuje. Ona lubiła utrzeć mi nosa. Pewności nabrałam dopiero przy sercu Toussaint. Siana dostała je w prezencie od ojca. W czasach, kiedy jeszcze uważali, że jest tylko niegrzeczną dziewczynką. Jeżeli ktoś chciał zdobyć moje wino, a później zlecił kradzież książęcego klejnotu, to musiała być moja siostra.
Zachcianki upadłej księżniczki. To rzeczywiście może być prawda. Czym nadaje transmisję OBS-em? Open Dlaczego twoja Broadcaster siostra Software. została wygnana? Siana była przeklęta. Twoi rodzice narazili się jakiemuś czarodziejowi? Nie, urodziła się w złym czasie. Mówili, że jest dotknięta klątwą czarnego słońca. Geralt, to prawda? Ludzie są źli, bo urodzili się w złej fazie księżyca? Może. A może dlatego, że od urodzenia traktuje się ich jak trędowatych. Izoluje i wytyka palcami. Pewnie nie było jej łatwo. Ona była zła na cały świat. Czuła się gorsza, ale kryła to pod maską pewności siebie i buty. Bywała też okrutna. Pamiętam jedną z takich sytuacji. Wmówiła Cedricowi de Colbert, że w snach potrafi przewidywać przyszłość. Byliśmy jeszcze dziećmi, a brat Cedrika kochał się we mnie. To było niewinne, szczenięce zauroczenie. Siana o tym wiedziała. Powiedziała Cedricowi, że przyśniło się jej, że zostanie zabity przez własnego brata. Cedric ukradł ojcu miecz i zabił brata. Do dzisiaj nie może się z tego otrząsnąć. W końcu musiała opuścić pałac. To było kilkanaście lat temu. Bardzo za nią tęsknię. Teraz twoja misja nabiera nowego znaczenia. Pójdziesz do Duntyn i jeżeli Siana tam jest, odnajdziesz ją. Bez względu na to, co zrobiła, nie może jej spaść włos z głowy. Dopilnujesz tego. Szefowo, Jeżeli ona tam jest, tak jest. znajdę ją. Oby ci się udało. Bardzo chcę z nią porozmawiać. Jak siostra z siostrą. Wasza miłość. Geralcie, chciałam kogoś przedstawić. Regis, O! co za niespodzianka. Nie wiedziałam, że jesteś w Beauclair. A to jest... Mój bliski przyjaciel, Detlaf van der Eretain, przybył z Nazairu. Razem pomagamy obecnemu tu Wiedźminowi. Ach, tak. Ale co robicie tutaj u Oriany? Zrobili mi niespodziankę, a ja zaprosiłam Regisa na lampkę wina. Znamy się od bardzo, bardzo dawna. Podobno wy dwaj też się znacie, a nawet jesteście przyjaciółmi. No, to prawda. Mało na kim mogę polegać tak, jak na Regisie. I mam nadzieję, że on tak samo myśli o mnie. Ciekawe. Wygląda na to, że przeciwieństwa rzeczywiście się przyciągają. Nie daj się zwieść pozorom, kochana. Geralt ma bardzo wiele zalet, tylko skrzętnie chowa je przed światem. Mówiliście, że pomagacie mu w wykonaniu zlecenia. Podejrzewam, że chodzi o bestię. Mistrzu Wiedźminie, może rozwiejesz moją ciekawość? Jak to jest stać oko w oko z potworem, kiedy masz tylko dwa wyjścia? Zabić albo zostać zabitym. Wbrew pozorom nie na każdego potwora rzucam się z mieczem. Z niektórymi wystarczy porozmawiać. Ciekawe, co taki potwór mógłby chcieć ci powiedzieć. Może chciałby przeprosić. Zaraz, ale za co potwór miałby przepraszać Wiedźmina? Że zabijał. Ale może czasami nie ma wyboru. Zwłaszcza kiedy trzeba chronić bliskich. Zupełnie jak ludzie. Postawieni w odpowiedniej sytuacji też będą zabijać. Rozumiesz to. Pewnie dlatego jesteś przyjacielem Regisa. O ile dobrze cię zrozumiałem, wolisz pomóc potworowi niż go zabić, tak? Jeśli to możliwe, to tak. Przynajmniej próbuję. Zostawmy już temat wiedźmiństwa. Regis wspominał, że pochodzisz z Nazairu.
Byłam tam kiedyś w dzieciństwie. Dobrze to wspominasz? Było wspaniale. Pamiętam, że byłam zachwycona tamtejszą modą. Najbardziej podobały mi się te głęboko rozcięte suknie. Chyba kończy nam się wino. Zaraz poślę do składziku po nową butelkę. Pozwól, że ja pójdę. Regis, pomożesz mi? Znasz się na winach lepiej niż ja. Zaraz wracamy. Jest w tej rozmowie coś bardzo wyjątkowego, nie uważasz? Wampir, wiedźmin i księżna Toussaint? Bardzo, Regis. Bardzo. Dlatego chciałem z tobą porozmawiać w 4 oczy. Oszalałeś? Przyprowadziłeś tu Detlafa? Geralt, Wyjebało mi grę. LOL. W pół dialogu. Będę się musiał zaś przeklikiwać. Także ja tu zakończam odcinek na YouTube'a. Zostawcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnym. To jest niestandardowa droga do zakończenia odcinka.